မင်္ဂလာပါအခုပို့ချမဲ့သင်ခန်းစာကတော့အဝေးသင်တက္ကသိုလ်စတုတ္ထနှစ်သိပ္ပံယူပဗေဒအထူးပြုကျောင်းသားကျောင်းသူများအတွက် Theoretical Physics ဘာသာရဲ့ Module Number Physics 4110 Chapter 2ရဲ့ Equation of Continuity အကြောင်းပို့ချပေးမှာဖြစ်တယ်အခုပထမဆုံး Steady Motion အကြောင်းရှင်းပြမယ် Steady Motion ကိုဒီလို define လုပ်ထားတယ်The motion of a fluid is said to be steady when the conditions at every point fixed in space remain unchanged with time. ဆိုလိုတာက space ထဲမှာရှိတဲ့အမှတ်တိုင်းသည်အချိန်နဲ့လိုက်ပြီးပြောင်းလဲမှုမရှိဘူးဆိုရင် fluid ရဲ့ရွေ့လျားမှုသည် steady ဖြစ်တယ်။ဒါကို steady motion လို့သတ်မှတ်တယ်။ဆိုလိုတာက local time rates တွေဖြစ်တဲ့ partial vector f by partial t, partial rho by partial t နဲ့ partial p by partial t တွေက0ဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခါ equation of continuity အကြောင်းဆက်ရှင်းပြမယ်။ Fixed surface မှာ fluid ရဲ့အချိန်နဲ့လိုက်ပြီးပြောင်းလဲနှုန်းကအချိန်တစ်ယူနစ်အတွင်းမျက်နှာပြင်ကိုဝင်လာတဲ့ fluid ရဲ့ mass နဲ့တူညီတယ်။ဒါကို equation of continuity လို့ခေါ်တယ်။နောက်တစ်ခါ dv က fixed surface အတွင်းရှိ volume element ဖြစ်ပြီး rho ကအချိန် t မှာရှိမဲ့ fluid ရဲ့ density ဖြစ်တယ်။ m ကအချိန် t မှာမျက်နှာပြင်အတွင်းရှိ fluid ရဲ့ mass ဖြစ်တယ်။ m ကို integral v rho dv လို့ဖော်ပြနိုင်တယ်။ mass ရဲ့အချိန်နဲ့အလိုက်ပြောင်းလဲနှုန်းက dm by dt ဖြစ်၍ m တန်ဖိုးအစားသွင်းပြီးရှင်းလိုက်ရင် integral v partial rho by partial t into dv ဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခါ ds ကို surface element လို့ယူဆမယ်။ n cap က surface ပေါ်ရှိမည်သည့်အမှတ်မှာမဆိုထောင့်မှန်ကျနေတဲ့ unit vector ဖြစ်တယ်။ vector q ကအချိန် t မှာရှိတဲ့ fluid particle ရဲ့ velocity ဖြစ်တယ်။မျက်နှာပြင်ကိုထောင့်မှန်ကျပြီးအတွင်းဘက်သို့ဦးတည်နေတဲ့ inward velocity က minus vector q dot n cap ဖြစ်ပြီးအပြင်ဘက်သို့ဦးတည်နေတဲ့ outward velocity က vector q dot n cap ဖြစ်တယ်။အချိန်တစ်ယူနစ်မှာ surface element ကိုဖြတ်ပြီးဝင်လာတဲ့ fluid ရဲ့ mass က dm by dt equals minus rho vector q dot n cap ds ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မျက်နှာပြင်တစ်ခုလုံးကိုအချိန်တစ်ယူနစ်မှာဖြတ်သွားတဲ့ fluid ရဲ့ mass က minus integral s rho vector q dot n cap ds ဖြစ်တယ်။ Divergence theorem အရ integral v partial rho by partial t into dv equals minus integral v vector del dot bracket of rho into vector q dv ဖြစ်၍ integral v bracket of partial rho by partial t plus vector del dot bracket of rho vector q dv equals 0 ဖြစ်တယ်။ surface s က arbitrary ဖြစ်၍ partial rho by partial t plus vector del dot bracket of rho vector q equals 0 ဖြစ်တယ်။ယင်း equation သည် equation of continuity ဖြစ်တယ်။ဒီ equation ကို equation 1 လို့သတ်မှတ်မယ်။နောက်တစ်ခါ vector del dot bracket of rho vector q equals rho into vector del dot vector q plus vector q dot vector del rho ဖြစ်တယ်။ဒီ equation ကို equation 2 လို့သတ်မှတ်မယ်။ equation 2 ကို equation 1 မှာအစားသွင်းလိုက်ရင် partial rho by partial t plus vector q dot vector del rho plus rho vector del dot vector q equals 0 ရတယ်။ဒါကြောင့် partial rho by partial t plus rho vector del dot vector q equals 0 ဖြစ်လာတယ်။ဒီ equation ကိုလည်း equation of continuity လို့ခေါ်တယ်။ incompressible fluid အတွက် d rho by dt equals 0 ဖြစ်၍ equation of continuity က vector del dot vector q equals 0 ဖြစ်လာတယ်
ဒါကြောင့် partial u by partial x plus partial v by partial y plus partial w by partial z equals 0 ဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီမှာ u v w က coordinate ဝင်ရိုးတွေမှာရှိတဲ့ vector q ရဲ့ components တွေဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့် incompressible fluid ရဲ့ velocity vector vector q က solenoidal ဖြစ်တယ်။ခုဆက်ပြီး perfect fluid အတွက် Euler ရဲ့ equation of motion အကြောင်းပို့ချပေးမယ်။မျက်နှာပြင်ပိတ်တစ်ခုအတွင်းမှာရှိတဲ့ fluid အပေါ်တက်ရောက်နေတဲ့ force နှစ်မျိုးရှိတယ်။ယင်းတို့ကတော့ body force နဲ့ surface force တွေဖြစ်တယ်။ body force က gravitational force ဖြစ်တယ်။ body force ကို force per unit mass နဲ့ဖော်ပြနိုင်တယ်။ဝတ္ထုရဲ့ drag ထုက m ဖြစ်ပြီးအမှတ် p မှာ mass တစ် unit အပေါ်တက်ရောက်နေတဲ့အားကို limit of m tends to 0 vector p divided by m equals vector f လို့ရေးနိုင်တယ်။အဲ့ဒီမှာ vector f ကအမှတ် p ရှိ force per unit mass ဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခါမျက်နှာပြင်တစ်ခုအတွင်းအမှတ် p မှာရှိတဲ့ pressure က p ဖြစ်ပြီး force က pa ဖြစ်တယ်။ယင်း force ကိုမျက်နှာပြင် area a အပေါ်တက်ရောက်နေသော surface force လို့ခေါ်တယ်။နောက်တစ်ခါ s ကအချိန်tမှာရှိတဲ့ moving surface ရဲ့ position ဖြစ်တယ်။ dv က surface s ကပိတ်လှောင်ထားတဲ့ဒုတယ်ဖြစ်တယ်။ rho ကတော့အမှတ် p ရှိ fluid particle ရဲ့ density ဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခါ fluid က gravitational field ထဲမှာရှိရင်အချိန် t မှာမျက်နှာပြင်အတွင်းရှိ fluid ပေါ်တက်ရောက်နေတဲ့ body force per unit mass က integral v vector f rho dv ဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီမှာ v က surface s နဲ့ပိတ်လှောင်ခြင်းခံရတဲ့ဒုတယ်ဖြစ်တယ်။ rho dv က elements ရဲ့ drag ထုဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့် total surface force က integral s minus p n cap ds ဖြစ်တယ်။ဒီ equation မှာ negative sign ဖြစ်တာက n cap ကမျက်နှာပြင်မှာအပြင်ဘက်သို့ဦးတည်နေတဲ့ normal vector ဖြစ်ပြီး surface force ကအတွင်းဘက်သို့ဦးတည်ပြီးတက်ရောက်နေတယ်။ယင်းကို positive အဖြစ်သတ်မှတ်တယ်။ fluid ရဲ့ acceleration က vector a equals d vector q by dt ဖြစ်တယ်။ equation of motion က integral v d vector q by dt into rho dv ဖြစ်တယ်။ဒါကို integral v vector f rho dv minus integral s p n cap ds လို့ရေးနိုင်တယ်။ integral s p n cap ds နေရာမှာ integral v vector del p dv ကိုအစားသွင်းလိုက်ရင် integral v d vector q by dt into rho dv equals integral v vector f rho dv minus integral v vector del p dv ဖြစ်တယ်။ integrate တွေကိုတစ်ဖက်မှာစုလိုက်ရင် integral v bracket of d vector q by dt into rho minus vector f rho plus vector del vector p dv equals 0 ရတယ်။ရှင်းလိုက်ရင် d vector q by dt into rho minus vector f rho plus vector del vector p equals 0 ဖြစ်တယ်။ တနည်းအားဖြင့် d vector q by dt equals vector f minus 1 by rho into vector del p ဖြစ်တယ်။ဒီ equation က Euler's ရဲ့ equation of motion ဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခါ d vector q by dt equals partial vector q by partial t plus vector q dot vector del vector q ဖြစ်၍ဒီ equation နှစ်ခုနှိုင်းယှဉ်လိုက်ရင် partial vector q by partial t plus vector q dot vector del vector q equals vector f minus 1 by rho into vector del p ရတယ်။ဒီ equation က another form အတွက် equation of motion ဖြစ်တယ်။အခုဆက်ပြီး Cartesian equation of motion အကြောင်းပို့ချပေးမယ်။ d vector q by dt က d2x by dt square I cap plus d2y by dt square j cap plus d2z by dt square k cap ဖြစ်ပြီး vector del p က
partial p by partial x I cap plus partial p by partial y j cap plus partial p by partial z k cap ဖြစ်တယ် vector f ကို f1 I cap plus f2 j cap plus f3 k cap လို့ထားလိုက်မယ် d vector q by dt equals vector f minus 1 by rho into vector del p ဖြစ်တယ် ယင်း equation မှာ d vector q by dt vector del p နဲ့ vector f တန်ဖိုးတို့ကိုအစားသွင်းပြီးရှင်းလိုက်ရင် d2x by dt square equals vector f1 minus 1 by rho into partial p by partial x ကိုရတယ်နောက်တစ်ခါ d2y by dt square equals vector f2 minus 1 by rho into partial p by partial y နဲ့ d2z by dt square equals vector f3 minus 1 by rho into partial p by partial z တို့ကိုရတယ်ဒီ equation 3ခုအရာ scalar Cartesian equation of motion တွေက single vector equation တွေနဲ့တူတာတွေ့ရတယ်ခုဆက်ပြီး body forces တွေဟာ conservative ဖြစ်ပြီး density rho က p ရဲ့ function ဖြစ်တဲ့အခါမှာရှိမယ် equation of motion အကြောင်းရှင်းပြမယ် Euler's ရဲ့ equation of motion ကအောက်ပါယူဆချက်နှစ်ခုပေါ်အခြေခံတယ်ပထမအချက်က body forces တွေက conservative system ကိုဖွဲ့စည်းပေးတယ် scalar point function omega ဖြစ်ပေါ်တယ်ဒါကြောင့် vector f equals minus vector del omega ဖြစ်တယ်ဒုတိယအချက်က density rho က pressure p ရဲ့ function ဖြစ်တယ်အဲဒါကြောင့် point function p သည် integral c to p dp by rho ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာ c က constant ဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါ capital P က small p ရဲ့ function ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့် d capital P by d small p equals 1 by rho ဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါ vector del small p equals summation of I cap partial p by partial x ဖြစ်တယ်ဒါကိုရှင်းရင် summation of I cap d small p by d capital P into partial capital P by partial x ရတယ် d small p by d capital P နေရာမှာ rho ကိုအစားသွင်းပြီးရှင်းလိုက်ရင် vector del P equals summation of I cap partial P by partial x ရတယ်ဆက်ရှင်းရင် vector del small p equals rho vector del capital P ရတယ်ဒါကြောင့် 1 by rho vector del small p equals vector del capital P ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့် equation of motion က d vector q by dt equals vector f minus 1 by rho into vector del vector p ဖြစ်တယ် vector f နေရာမှာ minus vector del omega နဲ့ 1 by rho into vector del p နေရာမှာ minus vector del p ကိုအစားသွင်းလိုက်ရင် d vector q by dt equals minus vector del omega minus vector del capital P ရတယ်အဲဒီကမှ minus vector del ကိုပုံထုတ်လိုက်ရင် d vector q by dt သည် minus vector del into omega plus capital T ဖြစ်တယ်အဲဒီမှာ partial vector q by partial t သည် partial vector q by partial t plus vector q dot vector del vector q ဖြစ်၍ရင်းတန်ဖိုးကိုအစားသွင်းပြီးဖြည့်ရှင်းလိုက်ရင် partial vector q by partial t plus vector q dot vector del vector q equals minus vector del into omega plus p ဖြစ်လာတယ်ဒါကို equation 1 လို့သတ်မှတ်မယ်နောက်တစ်ခါ vector del into vector q dot vector q equals 2 into bracket of vector q cross car vector q plus vector q dot vector del q ဖြစ်၍half into vector del q square equals vector q cross car vector q plus vector q dot vector del q ဖြစ်တယ်အဲဒီကမှ vector q dot vector del q equals
half into vector del q square minus vector q cross car vector q ရတယ်။အဲ့ဒီတန်ဖိုးကို equation 1မှာအစားသွင်းလိုက်ရင် partial vector q by partial t plus half into vector del q square minus vector q cross car vector q equals minus vector del into omega plus p ကိုရတယ်။ဒါကိုဆက်ရှင်းလိုက်ရင် partial vector q by partial t minus vector q cross car vector q equals minus vector del into bracket of omega plus p minus half into q square ရတယ်။ဒီ equation ကအထက်ပါယူဆချက်နှစ်ခုဖြစ်တဲ့ body forces တွေက conservative ဖြစ်ပြီး density rho က p ရဲ့ function ဖြစ်တဲ့ယူဆချက်နှစ်ခုအတွက် equation of motion ဖြစ်တယ်။အခုတခါ vorticity အကြောင်းပို့ချပေးမယ်။ vector omega ကို half car vector q လို့သတ်မှတ်တယ်။ဒါကြောင့် vector omega equals half into vector del cross vector q ဖြစ်၍ယင်းကို vorticity လို့အဓိပ္ပာယ်သတ်မှတ်တယ်။ vector omega သည် vector r နဲ့ t တို့ရဲ့ function ဖြစ်တယ်။အခုဆက်ပြီး irrotational motion အကြောင်းပို့ချပေးမယ်။ vorticity omega သည်မည်သည့်အချိန်မှမဆို0ဖြစ်မယ်ဆိုရင်ရွေ့လျားမှုသည် irrotational motion ဖြစ်တယ်။ယင်းကို equation ဖြင့်ဖော်ပြရရင် vector omega equals half car vector q equals 0 ဖြစ်တယ်။အဲဒီကမှ car vector q equals 0 ဖြစ်တယ်။ sin of x, y, z တွေသည် scalar point function ဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခါ vector q equals minus vector del sin ဖြစ်၍function sin ကို scalar velocity potential လို့ခေါ်တယ်။ incompressible fluid အတွက် equation of continuity သည် vector del dot vector q equals 0 ဖြစ်တယ်။အဲဒီမှာ vector q တန်ဖိုး minus vector del sin ကိုအစားသွင်းပြီးရှင်းလိုက်ရင် vector del dot bracket of vector del sin equals 0 ဖြစ်၍del square sin equals 0 ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့် partial square sin by partial x square plus partial square sin by partial y square plus partial square sin by partial z square equals 0 ကိုရတယ်။ဒါကြောင့် function sin သည် Laplacian equation ကိုပြေလည်စေတာတွေ့ရတယ်။ incompressible fluid အတွက် velocity vector vector q သည် vector del dot vector q equals 0 equation ကိုပြေလည်စေတာတွေ့ရတယ်။အဲဒီမှာ vector q equals car vector a ဖြစ်၍ vector a သည် velocity vector potential ဖြစ်တယ်။ vector f သည် conservative ဖြစ်ရင် vector del cross vector f equals 0 ဖြစ်တာတွေ့ရတယ်။ဒီလောက်ဆိုရင် theoretical physics ဘာသာရပ်ဒုတိယနှစ်ဝက်ဖြစ်တဲ့ module number 4110 chapter 2မှာပါတဲ့ equation of continuity အကြောင်းကိုနားလည်သဘောပေါက်ပြီလို့ထင်ပါတယ်။ပုံမူနားလည်သဘောပေါက်ဖို့ textbook နဲ့ study guide တွေမှာပါတဲ့နမူနာပုဒ်စာတွေကိုတည်တည်ချာချာလေ့လာပါ။လေ့ကျင့်ရင်ပုဒ်စာတွေကိုလည်းလေ့ကျင့်ဖြေဆိုကြည့်ပါလို့မှာကြားရင်ပို့ချချက်ကိုရပ်နားလိုက်ပါတယ်။